Un jour du monde, j'abolis les couleurs, les mortels. Ils se lamentèrent, ils voulurent comprendre. Ils dissimulèrent le réel sous le langage, et jamais ils n'entendirent le pourquoi de cette disparition. Plutôt que de la subir, ils tentent de créer la réalité par le langage. Je suis nu. Je suis perdu. Je suis gelé. Je sais même plus pourquoi je suis là. Je sais même plus qui je suis. Abandonné dans ce coin de verdure, des fragments errent dans ma mémoire. Je ne puis les agréger de façon cohérente. J'oublie toutes mes croyances. Tel un nourrisson, je ne connais plus la loi de mes semblables. De la sorte, je possède un joyau que m'envieraient tous les philosophes. Je distingue ce qui dépend de la culture et ce qui dépend de la nature. Par exemple, au fondement de notre morale et de notre aventure, gît une réalité toute naturelle, la douleur. Mes semblables se tiennent, debout, la tête dressée vers les nuages. Je ne sais plus marcher, pourtant, je me souviens des étoiles. Tout seul, les nuages divaguent. Sans nous, fébriles d'impermanence, s'agitent les phénomènes. Je ne sens plus l'absurde nécessité de modeler le monde. Je ne me sens plus concerné par les choses. Nous nous croyons les maîtres du monde. Nous ne sommes que ses esclaves. Notre ancestrale conscience préfigure notre destin, notre agressivité, notre médiocrité, nos injustices. Sans le savoir, nous ne faisons que reproduire, en différentes circonstances, l'éternel récit de notre outrecuidance. Pathologie de la signification. Nous voulons donner du sens à toute réalité. Depuis la forme aléatoire des nuées jusqu'à notre existence. Par exemple, nous aimons le chant des oiseaux. Or, ce jugement esthétique ne vaut que pour nous-mêmes. Et un air que le rossignol estime médiocre nous apparaîtra peut-être sublime. Le beau n'exprime que la sacralisation de la satisfaction de nos instincts. C'est à savoir de nos nécessités physiologiques et psychologiques. Par là, le beau consubstantiel de notre conscience nous traverse, tel un miroir. Putrides étoiles, souillées par la terre, douce obscurité de la fosse. Le bruit du vent. Je veux mourir. Mourir ne me heurte point. Je ne tenterai plus rien contre la faucheuse. Rien. Il me semble revenir à mon état naturel, paisible, devenir néant. Quelle différence entre l'être et le néant lorsque les deux se ressemblent si fort. Nulle crainte. À l'ultime instant, je sais que rien
ne m'attend après. Plus besoin de me mentir à moi-même. Le réel n'est que matière. L'âme n'existe pas. Il serait possible que le réel contienne autre chose que de la matière. Toutefois, cette idée relève de la spéculation. Les tenants de cette hypothèse ne fournissent aucune preuve. De plus, associer cette réalité non matérielle à l'âme constitue une nouvelle spéculation, de laquelle n'existe aucune démonstration. La religion ne se donne pas pour objet la vérité. Nul ne se soucie d'en démontrer les dogmes, mais seulement de créer une douce légende pour apaiser nos inquiétudes. Dans nos tréfonds, nous en connaissons la fausseté. Certains esprits rationnels en démontrèrent l'inexactitude. Cette démarche évite les dérives de la croyance, mais elle ne l'effacera jamais. Si nous ne nous considérions pas en tant qu'espèce pour le centre du monde et en tant qu'individu pour le meilleur des mortels, que ferions-nous? Sur le bord des rivières, nous nous reposerions. Nous profiterions du seul spectacle des flots. Voilà pourquoi l'évolution inventa l'orgueil et la conscience. Ce souci du contenu de notre conscience nous force à agir de façon à améliorer notre condition et par là à accroître nos possibilités de survie. Ainsi, l'évolution, dans son indifférence aux individus, dans son unique et stérile dessein de favoriser l'accroissement des espèces, sélectionna-t-elle les démences les plus illusoires et les plus nuisibles. Pauvres de nous, marionnettes de l'aléa, mythes, songes et nuées que notre monde. Pourtant, sans eux, nous ne sommes rien. Visita interiora, terra rectificando, invenies occultum labidem. Visita interiora, terra rectificando, invenies occultum labidem. Visita
Rien. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Vive